Rimchaksoa sakantikon gital video-ona angni bimang jarak Raksam Marak, na·simangni ainga Raksam TV YouTube channel-ko. Da·alni video-de maikai an·ching Gmail account-ko kulina nanga. Iani gimin kan·dike screen-o niangskana. Ua saksa mande angko mijaoni ia Gmail account-ko kulina gita video-ko tarina agana. Indiba anga somairang man·jani gimin ia video-rangko tarina gita man·jaha. Kema ka·bo angni ia video-ko tarina man·ningjani gimin. Uni gimin anga ia da·al somai man·mitingo na·simangna ia video-ko tariatenga. Uni gimin na·simang video-ko niengon chu·gimik bon·e nibo, uno na·simang ma·sina gita man·gen. Mitelbea na·simangni ia sing·ataninaba, comment gita sing·e ra·aninaba, uni gimin anga na·simangna chakchikija video-ko tariatgen. Jemangan ma·sikujachim na·simang sing·e ra·bo, na·simangni sing·anina mamingba kenchakani gri anga aganchake, aganchake na·simangna video-ko tarina jotton ka·enga, uni gimin ma·sijaode sing·e ra·bo. Maikai Gmail account-ko kulina nanga, joljol video-ko niangskana. Uandakeming da·ode joljol screen-o niangskana, skanggipa na·simang na·simangni Gmail-ko click ka·bo. Uanon altuaia, Gmail-ko click ka·ani ja·mano iachi side-o nikenga three line. Three line-ko click ka·bo, three line-ko click ka·ani ja·mano na·simang iachi side-o scroll down ka·enba ia settings-ko click ka·na gita nanggen. Iako click ka·ani ja·mano iano general setting donga, add account donga. Na·simang gital kulina nangnikenchim ong·ode ia add account-ko click ka·bo. Add account-ko click ka·ani ja·mano iano nikenga Google. Google-ko click ka·bojok. Google-ko click ka·engon na·simangni ian dake pattern-ko lock ka·na gita, unlock ka·na gita on·gen. Uni ja·manode iano nikenga, na·simang login ka·na nangnikenchim ong·a ong·ode, phone number-ko iano dokbojok. Uni ja·mano next dakataibo, uni ja·mano password dokaibo mo. Indiba gital kulina am·genchim ong·a ong·ode, create account dakbo. Chanchipe da·o gital kulina am·enga mo. Ua ma·sijaimina sing·engani gimin gital kulie mesokatgen. Bia kulina man·jaenga mo. Uni gimin da·ode iano skanggipa Marak. Anga supposedly ia bimingko done mesokatenga mo, Marak, ino na·simangni title-ko donbone, Raksam. Indakemina anga kulie mesokatgen, sorry, Marak Raksam. Indakemina na·simangna anga kulie mesokatgen. Ino, iade bimingni chanchibo, Marakde nang·ni bimingni chanchibo, indiba ia Raksamde title mo, Mahari. Uni ja·manode iano next dakatbojok. Next dakatani ja·mano iano month, day, year. Iako na·simang skatangba donata man·aigen. Anga skatang chupchup chapchap donataigen. Uni ja·manode iano nai. Indakeba donna gita man·aigen. Iako donani ja·mano iano gender donga. Male ma, female ma iako click ka·bojok. Ia male mo. Male-ko iako fill up ka·ani ja·mano da·ode next dakataibojok. Next dakengon iano nikenga Marak Raksam 06 dakemina donna gita man·gen. Iako anga click ka·atgen. Iako tick mark ka·na gita nanggen. Na·simangba iako tick mark ka·bo, uni ja·manode ia next dakatbojok. Next dakani ja·mano da·ode iano password dokbojok. Skanggipa iano create password ka·bo, uni ja·manode the confirm password ka·bo. Komibeba na·simang mingchet password-ko donna gita nanggen ne. Mingchet donbo. Da·o anga ino password donatgalgalna. Iako donatengon anga na·simangni ia password-kode mesokatna man·jawa. Uni gimin na·simang iako nikjaninaba gisik sapanabe anga iako password-kode donwatgen. Jeko, jen somoio anga ia password-ko donenga, anga iako donwatgen, anga da·o password-ko donatgen. Uandakeming anga da·ode iano password gimikko gapataha, donmanaha. Uni ja·manode iano da·ode next dakataigenok anga, next dakataibojok. Da·ode iano ong·aiaha. Da·ode ka·machina scroll down ka·angbo iano yes, I am in, iako click ka·bo. Da·ode iano nikengjok. Da·ode I agree, I agree dakataibo. Aro da·o changsa next dakatbo. Ian ong·manahane, Gmail ong·manjok. Uni gimin na·simangba ian dakemingna na·simang Gmail-ko kulina gita man·gen. Na·simang kulina ma·sikujagenchim ong·a ong·ode double double ba video-ko nina gita man·gen. Ni nimba na·simang dake nibo mo. Uandakeming iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Da·alona kingkingba na·simang angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdebe donbo. Jerakode gital video-ko upload ka·engon, gital notification-ko man·sona gita. Nisoenggipa sakantikon mitela.